nunin nanti adik tutup matanya dulu ya. Oh ya, adik mau pura-pura tidur ya? Iya. Ya Allah, udah sih. Tunggu, Oh, belum. adik nolok dulu Oh ya. ya, maaf ya. Adik mau ngorok dulu. Iya. Itu ngorok apa zombie? Hah? Itu ngorok tadi. Ulang. Kan ini tempat kopinya. Ya udah. Udah ulangin. Ini tempat kopinya. Ya udah, ya ulangin yuk. Yuk. Ya. Ya tidur ah, biar ayah bangunin. Astagfirullahaladzim. Jam segini belum bangun masih ngorok. Udah jam 9, mau sekolah enggaknya ini? Gara-gara begadang ini, ayah bangunin dulu. Dari Jik.